Mae wastad yn rhedeg I fod ar rhestr fer gwobrau tir a nog. Maen nhw'n wobrau mor bwysig, achos mae llenyddiaeth I blant yn gyffredinol mor bwysig, achos wrth gwrs, os nag os gyda ni darllenwyr ifanc, fydd ni ddim darllenwyr yn y dyfodol. Bob blwyddyn dwi'n gwneud adduned, nid I roi rhywbeth fyny, ond I ddysgu rhywbeth newydd. A un flwyddyn sawl mlynedd yn ôl nawr, fe benderfynus I ddysgu cadw gwenyn. A fe oedd Gwenno hefyd yn merch fach I yn dod efo fi edrych mewn i'r cwch a lot o ddiddordeb gyda hi. A gweld sut oedd y weithred honno yn dod â ni mor agos at yn amgylchfyd a'r natur sydd yn gwmpas ni. A mae cadw gwenyn a creu mêl yn rhywbeth gobeithiol iawn I wneud, achos mae rhywun yn cadw'r haf maen nhw pan maen nhw yn cynhyrchu mêl. A felly, pan ddaw'r geia wedyn, mae gyda rhywun stor o atgofion a stor o fel o'r amseroedd da, yndyfe. Felly, o fyna dath y stori, a wedyn mynd â hi at Valerian Le Blond wedyn, sy'n byw gerllawn I fan hyn yn Llangwyryfon, a mynd â Gwenno I weld hi, a wedyn selio'r llyfrau, creu darluniau o gwmpas y stori. Oedd hi mor bwysig I ni ddarlunio'r 4 tymor yn y gyfrol, achos mae'r gyfrol yn digwydd dros blwyddyn gron. A o'n I eisiau I blant fedru edrych ar y lluniau a chwilio'r manylion bach yna ym mhob tymor, ac iddyn nhw ddod yn gyfarwydd â nhw, yndyfe. A un peth mae Valerian yn neud yn dda iawn, yw creu golau a naws gwahanol tymhorau. A mae yna straeon bach hefyd o fewn y lluniau mae hi'n I greu. Mae mor bwysig darparu llyfrau I blant yn eu iaith nhw hunain. Straeon sy'n dod o'i diwylliant nhw, o'i hardaloedd nhw, yn eu tafodiaeth gwahanol nhw hefyd. A dwi'n meddwl bod gan Gymru gallwn ni fod yn falch iawn o'r holl gynnyrch I ni'n gynhyrchu I blant ifanc. Ac yn sicr mae nhw yn gyfrolau hanfodol a mae'n fraint cael bod ar rhestr fer gyda gymaint o awduron mor dalentog.